Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ԥхынҷкәын мза 7 инаркны 10-нӡа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс. Уи иалахәуп аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аделегатцәа. Иҟалараны иҟоу аконгресс аҿы иарбан зҵаара хадақәоу иқәгылоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа, шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Аԥсуа-абазатә конгресс аԥсуа жәлар рхаҿы еснагь иаанхоит ихьанҭаз аибашьра ашықәсқәа раан аидгылара, агәышьҭыхра рзаазгаз еизараны. Раԥхьаӡатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс мҩаԥысит жьҭаарамза 7, 1992 шықәсазы. Ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны ианақәла ҩ-сааҭк рыҩныҵҟала адунеи зегь иаланхо аԥсуаа, черкесқәа, адыгақәа уҳәа Кавказтәи ажәларқәа ирдыруан аԥсуаа рыцҳара ду ишақәшәаз. Аибашьра ианалага, аҳәаақәагьы аныркыз, зегьы-зегьы аныркыз, убысҟан нхыҵ-аахыҵ, амшын нырцә ишаазгьы даара уаҩы иџьеишьартә иааны, Лыхнашҭа еиҿыркааз аорганизациа убри аинициатива зтәыз, нас иара Арӡынба аԥхьа днаргыланы, Иура Аргәын иоума, даҽаӡәума, даҽаӡәума, ари ада ԥсыхәа шҳамам, ари аибашьраҿы ҳара аиааира ҳгарц ҳҭахызар, ҳаҷкәынцәа зегь ҭарханы, нас аиааирагь ҟамлаӡо ҳҟаларц зҭахымыз ауаа ирдырит, еилыркааит ҳаидгылар шакәу. Сынтәа аконгресс 25 шықәса ахыҵит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирацәоуп имҩаԥнагаз аусурақәа. Мышқәак рыла имҩаԥысраны иҟоу абыжьбатәи жәларбжьаратәи аԥсуа-абазатә конгресс аҿы ирылацәажәараны иҟоуп азҵаара ҿыцқәа. Убри иахагылоу абарҭ рызҵаара ауп. Иԥсахтәуп, иԥсахтәуп, иааныжьтәуп, дааныжьтәуп, ирҿыцтәуп. Уи акы, ҩба, иара адевизс иамоу, ԥсадгьылк ауп иҳамоу, уи Аԥсны роуп ҳәа девизс иамоуп. Убри ауп, убри иаҭаху зегьы-зегьы. Аицхыраара наҟ-ааҟ. Аконгресс иалахәхоит Урыстәыла, Англиа, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Египет уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аделегатцәа. Тәылацыԥхьаӡа аиҳабацәа аалырхраны иҟоуп. Аконгресс аатуеит жьҭаарамза 7 рзы Аҟәа аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Ихыркәшахоит иара раԥхьаӡа акәны 1992 шықәсазы иахьымҩаԥгаз Лыхнашҭа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакарбагақәа рыла сынтәатәи ашықәс абҵарамзазы ацитрус шәырқәа рыҭира ҩынтәи бжаки рыла еиҵахеит, ҵыԥхтәи ашықәс иадкыланы. Абри атәы ааназҳауеит Аԥсны Пресс. Аԥснынтәи ироуа амандаринақәа шмаҷхаз атәы рҳәеит Урыстәылатәи аекспертцәагьы. Урҭ ражәақәа рыла, Урыстәылаҟа аҭиразы инарго амандаринақәа зегь рахьтә Аԥсны ахәҭаа 4%-к роуп иҟоу. Уи зыхҟьаз ҳәа аԥсуаа реиԥш аурыс специалистцәагьы ирыԥхьаӡоит иҭышәынтәаламыз аҳауатә ҭагылазаашьеи ақыҭанхамҩатә аалыҵ аԥырхага ду азҭо амармалташьтә птәи. Абҵарамза 30 инаркны ԥхынҷкәын акынӡа Москва аекономика аминистрреи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи рхаҭарнакцәа рыбжьара аконсультациақәа мҩаԥысуан. Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Ҭарба иажәақәа рыла, имҩаԥысит ҩ-усҳәарҭак аԥхьаҟатәи русеицуразы агәаанагарақәа реимдара. Жәамш ирылагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр ауснагӡатәқәа рыплан азнархиароуп. Уи анышьақәырӷәӷәалак ашьҭахь иаԥҵахоит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба напхгара ззиуа атеатр аусура иахылаԥшуа аҳәынҭқарратә комиссиа. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны Ахада иусбарҭаҿы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр акультура аминистри рнапхгаҩцәеи акультура аусзуҩцәеи злахәны имҩаԥысыз аиԥылара аихшьаалақәа рыла. Абри атәы лҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иалҭаз аинтервиу аҟны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ари аиԥылара рхы аладырхәит иара аҳәынҭқарратә органқәа рнапхгаҩцәа, иара убас Аԥсуа драматә театр адиректори асахьаркыратә напхгаҩи. Ари аиԥылараҿы акыр иалацәажәон абри Аԥсны амилаҭтә театр аҿы иҟоу, нас, узмыргәырӷьо ахҭысқәа, убри аҟнытә даара иазааҭгылан иалацәажәеит абри атеатр иаҳа аус анауша аамҭа анаа, атеатр ахыбра еиҭашьақәыргылоуп, аматериалтә техникатә база бзиоуп иахьа, иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсныҟа ихынҳәраны иҟоуп уахь идәықәаҳҵаз актиорцәа. Иҟоуп араҟа, нас, еицырдыруа актиорцәа даҽа абиԥарак ахь, нас, иахыԥхьаӡало. Абри аамҭазы шаҟа иҽеим иара акультуратә ԥсҭазаара, иара аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы шаҟа иҽеимкәан ианыԥшуа абри аҩыза аконфликт. Убри аҟынтә ацәажәарақәа ахыркәшо иазыԥҵәан абас еиԥш аус, жәамш ирҭагӡаны асахьаркыратә напхгареи адиректори дара ирзеиԥшны ишьақәдыргылаз аплан цәырыргарц атеатр 2010 шықәсазы, нас, планс иамоу. Уи аплан ашҟа иарбазароуп апремиероума, Аԥсны анҭыҵ агастрольқәа, Аԥсны аҩнуҵҟа агастрольқәа, арепертуар. Абри зегьы жәамш рышьҭахь ианышьақәдыргылалак ашьҭахь, иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит акультура ахырхарҭа, асоциалтә, нас, хырхарҭа напхгара зызуа Беслан Виешба, иара убас иалахәхоит акультура акомитет иалоу адепутатцәа, акультура аминистрра, егьырҭ аминистрқәа рҟынтәи аусзуҩцәа. Абри иааиуа ашықәс хымызцыԥхьаӡа иара атеатр ицәырҵуа амзызқәа реилыргаразы абас еиԥш акомиссиа аԥҵоуп. Сгәы иаанагоит, иааиуа 2010 шықәсазы атеатр аԥсҭазаараҿы иара апремиереи аспектакли ада уаҳа, нас, угәы узырхьуа џьара акы ҳаламцәажәо иҟалап ҳәа. Аҟәа араион Ашьадара ақыҭа иалсны ицо аӡы мҩангага ахьыԥжәаз иахҟьаны, ақалақь ахәҭак иаиуаз аӡы аанкылан. Аҭыԥ аҿы аусура мҩаԥыргоит аӡыканал аусзуҩцәа, амш иалагӡан уи хдыркәшараны иҟоуп. Иҳәатәуп иара убас араҟа ф-километрак инарзынаԥшуа зышәагаа дуу аӡы мҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵара ишаҿу. Урҭ аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари аӡымҩангага акыр шықәса ахыҵуеит. Араҟа есааира аӡы-амчхара ӷәӷәа хацыԥхьаӡа иазымычҳакәа итҟәацуан. Анаҩс аӡы аанкыланы аӡымҩангага гәҭыршәуан, ус акырынтә. Араантә аӡы ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь ицоит. Иахьазы ари аҭыԥ аҿы аӡыканал аҟынтә ҩ-гәыԥкны аус руеит. Актәи аӡымҩангага ахьытҟәацыз аҭыԥ ршәаҳауеит, егьи агәыԥ аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵаразы аусурақәа ирҿуп. Иацы ишаҿыз, егьи ажәытә атруба аиха иалху аҟәақ итҟәацын. Уигьы нас уажәы аремонт иаҿуп. Ара ҩ-бригадак аус руеит. Уи иԥжәаз ҟазҵо, аремонт ҟазҵо, уи бригада ыҟоуп, уи асварка ҟарҵоит, уи иахьатәиала асварка ҟаҵаны ажәлар аӡы раҳҭоит. Егьи аҿыц атруба иҟоу, абри изҿу уи абза нҵәаанӡа уигьы еиԥаҳшьоит. И нас абри ажәытә аанҳажьуеит, ари аҿыцла аӡы цоит. Ас еиԥш иҟоу аӡымҩангагақәа рыԥсахразы ақалақь аҩныҵҟа аусурақәа ахьымҩаԥго маҷым, аха убас шакәугьы, макьана иҟаҵатәугьы рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Мираб Амқәаб. Иара иажәақәа рыла, уи иалыршахеит атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Иахәҭаз адавление инацҵаны иааҳгеит, абри, нас, ари апластмасса трубагьы дас давление иара иаҭаху иамоуп, иамазароуп. Убри ахәҭа инацҵангьы иааҳгеит, нас, 80 сантиметра иҟоуп адиаметр атруба. Аусурақәа рымҩаԥысшьа агәаҭаразы аӡымҩангага ахьытҟәацыз аҭыԥ даҭааит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Ақалақь ахада иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ақалақь аҩныҵҟа аӡымҩангагақәа ахьыԥсахтәу аҭыԥқәа шырацәоу, урҭ зегьы етап-етапла еихшаны ишыҟаҵатәу. 300 километр ԥсахтәуп атруба. 300 километр. Ну, ари аҩыза адиаметр аҭахӡам, аха, ну, 100 инаркны 800 рҟынӡа еиуеиԥшым атрубақәа шьҭоуп ақалақь рҿы. Убри зегьы ԥсахтәуп. 300 километр иҟаҵоу макьана, иҿыцны иҟаҵоу даара имаҷуп. Зегьы-зегьы ԥсахтәуп уҳәар алшоит. Хәыҷы-хәыҷла уи ақалақь ахала изыҟаҵаӡом. Аҳәынҭқарра рыцхыраарала зегьы ԥсахтәуп. Иахьазы Ачадара ақыҭаҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусура еилашуеит. Урҭ зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь аӡы уахь ииагахоит. Анаҩс еиԥҟьарада ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәахоит. Ақалақь аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп амза нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа усутә визитла иаҭааит Москватәи ақалақьтә Дума. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицура азапкаанҵа анапаҵаҩразы иқәшаҳаҭхеит. Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Плиа ишазгәеиҭаз ала, Москватәи ақалақьтә Думеи Аҟәатәи ақалақьтә еизареи рыбжьара аусеицура азапкаанҵа анапаҵаҩра иалнаршоит адепутатцәа реиҩызаратә еимадарақәа рырҿиарадагьы астратегиатә еимадарақәа рышьақәыргыларагьы. Убри аан Москватәи ақалақьтә Дума ахантәаҩы Алексеи Шапошников убасгьы аҳәамҭа ҟаиҵеит Москватәи адепутатцәа шазҿлымҳау Аҟәатәи ақалақьтә еизареи дареи реизыҟазаашьақәа рырҿиара. Иҳаҩсыз ахәаша ԥхынҷкәын аказы амца ацралан иблит Тҟәарчал ақалақь аҟны инхо Беслан Кәакәасқьыр иҩны. Амцакра аныҟала аамҭазы аԥшәма ԥҳәыс аҩны дыҟан, лара лажәақәа рыла иаразнак илызгәамҭеит актәи аихагылаҿы аҩны маҭәа абылра ишаҿыз. Амцабз иаразнак аҩны зегьы амҽха накит. Ҳазҭагылоу аамҭаз Кәакәасқьыраа рҭаацәара, хаҵеи ԥҳәыси ԥшьҩык рхәыҷқәеи аамҭала ргәылацәа рҿы инхоит. Ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Абри атәы дазааҭгылеит Аԥсны аекологиа аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи аӡқәеи ргәаҭара аҟәша аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Амир Цәышба. Аҩаша аҽны, еиҳараӡак иуҳәозар, ашьыжь инаркны, Аԥсны иахьаҵанакуа аԥшақәа асуа иалагоит. Аԥша аӷәӷәара 13-15 метрак рҟынӡа инаӡар алшоит. Иӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ари аԥша. Аамышьҭахь уи иашьҭанеиуеит ақәа маҷк алеира. Дырҩегьых уи ашьҭахь асааҭ 14, 15 раамышьҭахь, асааҭ 17 рзы еиҳараӡак уҳәозар, ҳазааигәахо ҳаналагалак, убысҟаны ҳагьы хәыҷык амш цәгьахоит, ақәыршҩы леиуа иалагоит, аԥша аццакра хәыҷык иаҳа имаҷхоит, ахашазы даара акыр ирацәаны ақәа леиуеит, ақәыршҩы аҽны хәыҷык амш илгоит аамҭакала, аамышьҭахь ахаш инаркны аԥшьашахь ақәыршҩы леиуаз, ақәа леиуаз, ақәабаа-сабаа ашҟа ииасыр алшоит ҳәа агәаанагара азгәаҭаны иҳамоуп. Ахьҭа аганахьала уԥхьаӡозар аҳауа аԥхарра, 5 градуск аԥхарра аҟынӡа илыхәхар ҟалоит, уи ишәарҭоу аҭагылазаашьа ҳәа иазгәаҭаны иҳамаӡам. Аамышьҭахь ари аҭагылазаашьа амш ахәаша аҟынӡа иҟазаауеит, аха аԥшьашгьы ахәашгьы еиҳараӡак усҟак ирацәаны илеиуа ҳәа ақәақәа ҳбаӡом, маҷк ақәа ақәабаа-сабаа илаланы илеир алшоит. Ахәаша аамышьҭахь аԥшьара мшқәа рышҟа ҳаниасуа, уахь амш илгоит, амра аԥхара ҳазԥшызаауеит, аҳауа аԥхарагьы хәыҷы-хәыҷла иацло иалагоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла шамахамзар ақәа леиӡом. Ҽынла иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.